Le Valais est l'Eldorado du ski alpin et du hors-piste. Une pratique qui n'est pas sans risque, à cause des avalanches. Dominique Perret a été un pionnier du freeride dans les années 90. Ce passionné de ski sait de quoi il parle quand il évoque la sécurité en montagne. Sur 30 ans de carrière, quand j'ai arrêté, je me suis rendu compte que j'avais perdu 30 copains, 30 personnes proches de moi qui sont mortes dans des avalanches. Et je me suis rendu compte en fait que ce sport avait grandi très vite. En parallèle, tous les fabricants de matériel de sport ont développé des skis plus larges, des airbags, etc., du matériel de secours. Donc tout ça a créé un engouement et a amené beaucoup de gens dans une zone presque d'incompétence. Cette situation conduit à de trop nombreux accidents chaque année. Souvent, j'entends dire j'ai du matériel de sécurité, j'ai mon airbag. Bon, c'est pas du matériel de sécurité, c'est du matériel de secours. Aujourd'hui, de nombreuses formations au risque d'avalanche voient le jour, comme ici à Verbier. L'occasion notamment d'apprendre à utiliser ce matériel de secours. Qu'est-ce que vous faites avant de partir en hors-piste avec les copains quand vous venez skier ici sur Verbier par exemple? On check le DVA. Voilà, bon réflexe. Alors un DVA c'est ça. Ça c'est un appareil de détecteur de victimes d'avalanche. C'est ce qui va nous permettre de retrouver quelqu'un en cas d'accident avalanche. Alan est guide de montagne. Ses élèves du jour sont de très bons skieurs. Un groupe de jeunes Suisses habitués au hors-piste. Première étape du cours, apprendre à rechercher. Je m'approche. Cherche là, on a le temps de mourir 8 fois avec toi. C'est bon. Excellent. Soit il y a ce repère orange sur certaines sondes, soit vous laissez la main. Après cet exercice, les skieurs apprennent à manier la sonde. Le deuxième outil indispensable. Juste derrière ma tête. Encore une fois. Voilà, tu sens là? Ouais, c'est un truc plus ou moins mou. C'est moi, ouais. Maintenant, je vais vous montrer un petit coup le dégagement avec la pelle. Hein. Ça, c'est la partie la plus importante d'un sauvetage. Pour creuser 1 mètre, vous verrez que ça s'impressionne dans le temps que ça prend, même à 4. Voilà. Puis la pelle, tu peux l'employer comme une rame en fait derrière. Mais c'est ton copain dessous, il faut y aller. Pour un sauvetage, la durée d'ensevelissement, l'idéal, il faudrait que ça soit moins de 15 minutes. Puis après un quart d'heure, il a 80% de chance de survie. Et puis après une demi-heure, ça tombe à 20%. Mais il faut y aller, il est toujours dessous là. C'est dur? Ouais, pas facile. Bah mec, moi je sauve mon pote. Hein. C'est bon, il a envie. Combien de temps? On a 13 minutes là. Hein. Sérieux? C'est un investissement, une prise de conscience personnelle. Je pense qu'on devrait tous passer par cette case. C'est bien de suivre le cours, mais c'est aussi très bien de le faire plusieurs fois, de faire un refresh par année. Si l'on doit utiliser ce matériel de secours, c'est qu'il est déjà trop tard. D'autres formations, plus axées sur la prévention, se développent aujourd'hui. Le savoir suisse sur la gestion des avalanches est entré au patrimoine immatériel de l'UNESCO. Sûrement grâce à ce site d'observation unique au monde. Ça, c'est un chalet en béton renforcé qui a déjà vécu plusieurs dizaines d'avalanches de grands formats qui lui sont arrivés contre. C'est notre centre névralgique pour l'observation des grandes avalanches dans la combe d'Arba. En face du bunker, une pente de 1200 mètres fortement enneigée est le théâtre régulier de très grandes avalanches. Le genre d'avalanche qui ne menace pas que les skieurs, mais des villages entiers. On a des caméras qui nous permettent de voir comment sont les avalanches de l'intérieur. On a des radars qui nous permettent de voir de l'extérieur comment elles se déplacent, comment elles se déploient. Toutes ces données recueillies permettent de comprendre la formation de ces phénomènes et d'analyser les forces en jeu. C'est une vidéo du dernier essai qu'on a fait dans la combe d'Arba, où on a de façon volontaire déclenché une avalanche. Donc ça, c'est le déclenchement d'une plaque, mais qui est très très grande. Hein. Elle fait probablement 100 ou 150 mètres de large. Et puis maintenant, on a cette plaque qu'on avait au début qui accélère, qui au moment où elle prend de la vitesse, il commence à y avoir le nuage qui se développe. C'est plus une avalanche de plaques de neige, c'est une avalanche de neige poudreuse. Elle peut atteindre les 200 km/h à peu près.
Ça a quelque chose d'à la fois grisant, parce qu'une avalanche qui descend sans qu'elle risque de provoquer la mort de quelqu'un ou des destructions, c'est beau à regarder, mais en même temps, c'est quand même complètement colossal. Autre atout de la prévention, des bulletins avalanche très précis. Pour cela, plus besoin de caméras ni de radars. Pierre part en randonnée avec un des nombreux observateurs du terrain, Jean-Luc Lugon, pour étudier l'état de la neige. Ils ouvrent le manteau neigeux, prennent différentes températures dans la neige, observent les grains à la loupe. Ça va très vite au soleil, hein. Ça fond, il fait chaud. Et après différents tests, ils constituent une coupe du manteau neigeux, un profil de neige. Ce qui est fabuleux quand on ouvre un manteau neigeux comme on a fait maintenant, c'est qu'on est placé devant toute l'histoire de l'hiver. C'est comme si on ouvrait un livre et puis qu'on repasse l'hiver à rebours. On part de la surface de la neige, ça c'est vraiment les dernières précipitations. Et plus on descend comme ça vers le sol, plus on remonte loin dans le passé. Donc nous, ce qu'on essaie de repérer, c'est des couches qui ont certains types de grains qui se sont beaucoup transformés. Ça, c'est typiquement des endroits où il peut y avoir une cassure dans le manteau neigeux qui va provoquer une avalanche de plaques. Les progrès technologiques n'empêcheront jamais l'erreur humaine ou l'imprudence. Pour éviter les accidents, rien ne remplacera une bonne connaissance de la montagne, des précautions et une bonne gestion des risques.